Thank you. Ring kiri. Ring kiri. Ingat. Apa jago ingat itu? Kok bebas nih? Hah? Udah keraton. Ada tepuk tangan ring penabuh drué deh. Aduh. Né mara ja penabuh seken. Aniki, Pak, dangin-dangin né, Om Swastiastu. Nah, Surya, ah. Sira panitia karya niki? Pak sira? Ah? Pak Jil? Pak Gedé? Tan madué dika wék siki. Anggén titiang matur ring ida dané niki sareng sami, suryan titiang, gustin titiang, kuanggén titiang, Om Swastiastu. Niki calonarangé madaging bangké. Calonarang séhat. Matan madaging bangké to. Aniki Pak Dlodlona, taler Om Swastiastu. Oh, Pak Dacan. Nih, Ibu, ampun punyan biu ijang lu. Aduh. Oh, badan mungkat, bisa mungkat. Ulian ibu nyeleleng. Dua ibu, néné mana ibu yang ngerti. Gedebong angan, anggone tanah. Dia nak gedebong, gedebong. Ada ibu kan, Len? Gedebong majemu, moglong bin lemu. Tapi yang ibu kan lén, mereknya paralon, para sayu budi cara galon. Ibu, yang ibu anggone gemuh né, bénjang-bénjang yang dot langsing cara tiang, mangkin tiang ngaturang bénjang, malih bosan calonarang, simpang ke Indomaret ku nggih, numbas Sunlight. Madaging Sunlight itu menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Anggé Om Swastiastu. Adi nuk san, adi Om, adi. Dia sing dadi mau Om mau gé. Bé wo wo, prajani wo wo, kita dua seksek ini masih kan. Dia apa? Dari gini, oh, hello. Ampura banget, niki pengalaman. Nggih, ya, yang nang mau tunang pocol, ke wujud nih, kayang. Apalagi nih, mau tunang paling angkat, kemudian lapangan Bangli ini baru aja lindar ke 16. Bangli ini mau ngajak nang ngelot. Sayang, udah malam kita pulang yuk. Beli, aku lapar, nak, awal lumpia beli. Pocol, jadi kita ada bapak-bapak, alih, apalagi niki go ngaji, segera tuh, nggih. Niki go ngaji, niki, alih kéné-kéné, alih coba nak dompet, paling penting apa pes mangatus. Ya, wi, ya, ya paling penting itu jangan beli ke mall, ya, apalagi mall di Badung ke 21. Ya, apalagi mall di Bali terkenal di Kuta niku BW, Pak. Kuning BW, Beach Walk. Ya, yang ini udah ngaget jagung bakar, yang kerut, gitu. Langsung giginya bapak lihat, ayam terkenal paling kalah, terkenal wau tuh, ayam geprek. Pengen lesehan aja piuh ae, pecel lele lah, pecel lele lele bapak pecel. Ya lele napi, Bu? Ibu tuh pecel. Itu mangku suka tuh. Lele napi tuh? Masa awak loh cuma lele gitu, Bu, icik ping. Apalagi lele itu ada kumis, Bu, yang tahu memangatnya siap bulan pasangan besar. Minyaknya lele bapak nih kan corona, PPKM, lockdown. Angin nembe diatur ayat yang madan dia virus corona wati warian sih. Ini orang bencong. Nyata lo kamu itu masih kecil lo, kalau bulu lo. Api mau bencong, api mau wani, ini masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Koden. Meli sotong, meli ketimun. Meli saprai, meli kedondong. Penonton sampun bingung, derai barang ngelendong. Angin dia nak lagi debu majemu di jero mangku. Nggih. Mending debu majemu, debu tuh. Yang jero mangku, mara tios dagingnya. Makan ciri khas Palembang, uning kan? Empek-empek. Sugra tu, nak jaki nak mula nika real né. Ampura banget nika WC baru. Udah tahu 1 tahun dia nak ngayah durung wénten WC. Baru nika. Oh, adi sing ngisi ya. Selap ané dauh né nyat, ya kan. Ané danginé cedokné bolong. Pén 6 bulan tiang ngindrang, malih tiang telepon dikén tiang ngatur ngayah malih, tiang kal nyumbang cedok, sih. Dadi tiang ngindrang, pén kuda tiang ngatur ngayah Ratu. Éling niki minab tiang niki mungkin meter angen-angen air kita nika umum, tapi ada nih PAM. Oh, PAM. Oh, benar. Nah, mula kita nang PAM, nanti nanya-nanya pasti macet ya. Mangku ica. Dan ampura banget ya, kita niki ampura banget niki, satu mampu niki panitia, sampun cang, padahal kepanda antuk galah. Wénten titiang niki dados sisya, niki ring Sétra Gandamayu, ngiring niki Betari Uma. Ida nak inan liak, inan sakti, inan wikan mangkin. Titiang nunas ring Ida Dané niki sareng sami, sira kayun mlajah ngeliak, mangkin madaftar ring tiang. Tiang manajer liak. Yé, dibi tiang Calonarang di Tabanan tiang dadi mojong. Begitu pitelun di Karangasem angon telu Calonarang. Sap kén mantra beda pedit, uga dadi bojog, bong dadi kelinci payu. Uling sekato tiang suud mlajah ngeliak, ngiring niki Déwa Agung Istri, Diah Kalika Maya. Ida nak liap-liap, bin magoba jelema, bin sing. Aluh wau napi aturé ke pemudi nak nyak amah. Nak pulus itu. Déwa Agung Istri. Iya, ada apa tuh, Rai? Lega selat tembok, Rai. Déwa Agung Istri. Iya. Matangi tu. Suba. Niki nak sampun galah. Rai. Iya. Jani yang pesu. Inggih. Bani yang pesu, Rai. Ados dan purun. Yé, nak tunang yang liu dini tawang Ida. Oh, madué tunangan. Jangan salah, tunangan yang langsing pang tawang Ida dini. Sira pesing né? Gong Dé Basir. Gong Dé Basir. Nak ampun ten wénten riki nak ngayah ben puan ragane balir. Wénten Calonarang. Ngayah ngudiang? Calonarang niki. Calonarang ada dadi apa? Matios judulné. Apa judulné? I Basir nak ambil matah gedé riko. Matah gedé? Nggih, I Basur judulné. Rai. Tiang. Buat siaga Ida. Ampun. Nah, ya kita teka angkalin telanyo nyi malu, Rai. Ayo, monggo, capcus. Medal Ida. Ring gedong. Rai. Titiang. Saya beda. Terus, terus, ada dua. Lah, yang lain. Ada skenta? Ada dongké di samping. Sira? Gongdé. Gongdé, ya? Gongdé. Swastiastu, Pak Jero. Kumis nih. Oh, niki semeton atua. Niki Sadua telu semeton niki. Ada orang semeton. Mana ning gong dé. Yé, ini ada Dwagung, liu tawang. Yé, jangan ayam dan enak. Oh, Dwagung, kadén dia soroh pasar, bané marero aja lu. Niki nak, yé, oh, ané ngenar pit pasar ngelén. Pasar apa tuh? Pasar Kumbayan. Pasar Kumbayan. Ané dini. Ané dini, nah. Pasar Geger. Ané di tengah. Pasar Kayu Selem. Maksud itu ané kéngkén. Pendidikan aja badong tuh. Ngajak dua ané sing megamel. Sing nyambel sing boleh, Bu. Adionya nundungnya kita mabalik, semeton. Oh, mabalik. Aduh. Dia mangku sugra. Cingak. Rai. Iya. Ah, jauhnya kéto nya nangkén Dwagung istrinya. Dan jauh kéto. Ah, matimpuh nah ini nah. Dan ngidang yang matimpuh. Ada sing ngidang. Kaget untuk yang bantu. Moné gemuh né di kéné di puri tawangnya. Gemuh, cingak kan ibu nyeledek di kéngkén cara potong, cara film kartun MCTV jam 6. Né ibu né istri né. Ané istri. Ané baju putih né film kartun jam 6 bidang. Apa judulné? Né mai sopo. Kau nak tu. Sopo sini dulu gitu nang. Oh, kau ini ya. Nggih. Sopo sini dulu. Saut nah, Bu. Bu, saut. Sabar ya, Bos. Eh, tolih ni potongan ibu, ah. Kéngkén tu. Caranya sudah gerang medrik ada potongannya. Oh. Api cara potong tiang gerang medrik. Kéngkén. Tiang cara aliang tiang saih tiang, eh. Cara di film India, eh. Nyén. Bangkiang tiang rengkiang, jeneng tiang jegég, cara Dewi Drupadi. Oh, nyén Dewi Drupadi. Benar, cara ibu kan, ya, cara Dewi Dru. Dru nyén. Drupadon. Sugra tu gong biang ageng, sugra tu. Macam-macam nyén tu gong biangé manepengnya peset polonnya. Makanya biasa Bali nampok-nampok itu. Tuh, ini potongannya paralon tawang itu. Nggih, paralon. Nawang itu paralon. Tapi nika. Paras ayu bodi cara galon. Nggih, betul. Rai. Ya. Jegég yang Rai. Jegég. Itu nyén aliang saé, dini mana aliang saé? Yang di Bangli ampun makaca tu. Oh, ini Bangli makaca. Nggih. Itu nyén aliang saé. Yang riki ampun makaca ngaké. Yang aliang dia ring Jakarta. Di Jakarta, joh nyén aliang saé. Cara Cintami. Oh, di Jakarta cara Cintami. Nggih. Yang di Bali? Yang di Bali itu wénten masih. Mana aja? Di India wénten. Oh, di India nyén. Yang di Bali, Ratu Dewi Kunti. Dewi Kunti. Kuntilanak. Bungut nih, betek terus nih. Dan angop jegég. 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 Baik. Ya. Terus? Sayang maneh. Lepas. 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 Ayo kita tepuk tangan majeng ring penabuh dumun. Ija ngalih penabuh kita tawangnya. Riki kan wénten. Nah. Di Banjar napi? Ah, tuh, bah. Sudah tawang tuh. Matakon makané ring semeton. Banjar Tepuri, Kabupaten Sulang. Ija? Kabupaten Sulang. Kabupaten Bangli, Bangli lah kéné tawangnya. Kecamatan Tembuku. Ah, niki nak ling Bangli sing uning ya. Aja nyi. Kéné generasi pemuda. Pemuda. Sing cara pemuda nyi jumah di Bangli dajané. Kéngkén muda cangé. Kereng mengenal munyin serigala kan. Maksudnya? Laung kan. Pang kéné nak kreatif lu dija ben ngalih. Penyaca dan geng nyi. Ugané cang ngigel di mana di Bitra, di Pura Dalem nyi cang ngigel. Nggih. Mé penabuh nyi nyilih. Pé karpet nyi cang kena dadi tersangka itu cang ngigel. Engkén. Tuduhan. Ah, agot misi karpet di pada dini gitu sih. Di belakang karpetnya luung. Luung. Tangannya kuning ya. Apa? Bongkang. Oh, tebongkang mah. Tiang nedangi nang manegak. Kéngkén. Karpet lén. Kéngkén. Menék gunung. Kéngkén tuh. Mendaki. Ané bendeloné ben di karpet ben tunggal. Kéngkén. Dangan di Subajro. Apa? Breng-beng. Aku teman karpet. Beda ngalih kamar mandi tawang nyi. Kéngkén. Ratu nyatur désa jangan ngalih kamar mandi ke belakang tawang nyi. Ke di belakang kamar mandi ini luung. Kén benang kangin. Ngené. Benang kauh to mara kangin. Eh, regog. Bé, regog. Eh, né kok ora regog. Ada nyiné regog. Eh, ngawag-ngawag madan regog dasar go Sumendro. Eh? Sumendro. Do ada jangan di KTP orang ini naik. Nyi regog, I Wayan Regog Warianingsih. Wéh, go, regog to nanang cang madani regog. Nanang, ya? Ade nanang cang madani regeg, ngoyong di Amerika, besik ia nak bemati madani Reagan. Regog, regeg, Reagan. Reagan. Oh, gancang gek virus. Virus? Gek virus corona Wati Warianingsih. Ini ratu kapal kéngkén serang malah bungut gitu nyi. Nak mula kénten bahasa Inggris ada. Coba orang kamar mandi. Kamar mandi. Ih, becik, saya waktu becik kamar mandi di belakang tuh. Hah? Luung kamar mandi nih. Luung. WC duduk. WC duduk. Misi shower. Misi shower. Ada sunan cak tawangnya. Ah. Lampu sing misi. Makejang sing misi. Yéh mati. Yéh mati. Ngaba Aqua cang ke belakang tawangnya. Udah ngaba Aqua. Kenapa kangen mau konceng itu? Itu kita ada celempungnya buat di kolam itu. Ah, Prajani, Prajani ngaku mau konceng wé Gus, nyadar. Mondok aja dua, marang ke WC lah ya, ibu wé. Mau jujuk ya bolong ngencok, ngecik anak lo kan nyongkok di kloset eh, marang nyi nak ngencok mau jujuk, so nyi ngencok tepuk tangan lima nyi kéné. Kepek, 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 kepek. Nih, lama jangan jenangnya. Aja. Ya jelas misi lama awak benar, benar lama. Oh, ini lama. Dikit yang lama, dompet empet. Nyén pepek. Bu mangku. Bu mangku janji melén gitu. Melén. Eh, susun bu mangku né aja susun nyéné melén ah. Adi gitu. Ini bu mangku né merekné Nokia. Artinya? Nongol ketat indah asli lo. Mana? Ericsson. Artinya? Enak dirabai sinya sepon. Sing misi nak peser. Rai. Ah. Ajak ngerayu nak. Nah. Sugra titiang tulung ngaji. Ané cén niki nggih samian nggih. Nggih. Ten tiang rayu ratu ampun. Wénten rabin riki nang bungut tiang gauk kok riki nang. Oh, ampun budal nggih. Yes. Bayas, yes, ada dengan lo makang. Eh, juang, juang, juang. Ada sing kangin baju coklat, lihat sautné. Engkén? Dum, dum, dum. Sing kéto, Rai. Nih, Gung Aji dan sing kangin tawangnya apa orang, oh? Engkén? Oh, ya ora, Gung, ora, Gung, tuh bencong, bencong, edang, oh. Rai. Né rabin, né kena rabin. Tenang, Gung Biang, Gung Biang ngajak metut. Emé bungutné lego metut. Rai. Ah? Jak gendingin tuh aku. Ah, gending, gending ngelén. Beda. Beda mamuit. Wéh. Maksudnya besok so Calonarang mau pamit, ling dini, yuk pikirnya jelek, ya. Dia nak kidung nak mati tawang itu, nah. Yang Gung Aji lén kidung nih. Harus mesra. Mesra. Iya. Tukang tuk, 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 tuk. Tukang tuk, wéh, wéh, tuk. Adi bibih, anggon tuh gamel lain tepak, nah. Rai, ah, tawang cang itu ngoyong. Engkén? Pasti nyilong ngalih kopi di dua. Jakti, Bu, di belakang belum gelas ngalih kopi, Bu. Kayak gelas-gelasnya mah. Gelas kopi dini, lén. Engkén, engkén? Mereknya rumah sakit jiwa. Apa tuh? Nyam. Oh, gedé buangné, mamang. Besok mau ané kebus, jengek. Pang cegek kopi, duh, bibihné terus tengkek. Wéh, apa orang? Pada pesu lagi langsing apa kopi, pekelek-kelek, bibihné. Kena. Ngobrol antan ya, Ji. Monto jegég naé, gongkek naé, kedus tengkek orang. Iya. Cangkem itu dulu warna lipstiknya orange. Kan cara bungutnya nih, gitu. Yang ini kan pink. Eh, bungut senang anjuh gitu bungutnya. Nah, énggal Sumendro, nah. Oh, lah, énggal Sumendro. Pidan SMP nak lung, nak pidan nak sekan dadi muani, pidan nak SMP nak dadi kiper nih. Kiper apa? Kiper sepak bola. Menjani? Menjani lo, lo aja sekan. Nah, rayu Gung Aji énggal matilar. Kadang ada kangin nyen. Hah? Kadang ada kangin. Gung Aji né lingsir? Nggih. Dua yang man bahasa yang nganten jatagano. Koner kali gitu. Iya, bas nganten, Pok. Terus? Bas patus ping, Pok. Aduh, terus nah. Gung Aji, masih inget orang titiang tuh? Atau stan ya, tuh ngebon tiga tuh benang ali kengken kok nenenan. Beli sayang, mai jebakin tiang dini negak di samping tiangé. Ada nika larang tiang kén beli. Beli sayang, gelut jebang kiang tiang, apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé. Né kéngkén nyonyon tiang pecah aduh. Gong Biang, napi sing misi nyonyo? Aduh, Gong Biang tiang celek oh dikit tuh. Wong cang rayuné tua né rayuné. Yang hiburnya. Hibur api. Ah? Hibur api. Hibur jogétnya. Jogét. Nah. Oh, wénten nak ngibing. Ah? Sira mau nak request nih kok. Di belakang ada. Ada pengantin pertama. Sira? Gongnya tanya gong Mengu. Gong Meong. Gong Meong tukang kendang jenangnya. Nah, gong Larabi. Api gong Meong tukang kendang, api ragan madué rabi kan memang Gong Indra suka sama gong, why not gitu loh. Welcome gitu. Aja nih bungut ini biasa-biasa dini malah kuangan awaknya mulai ke Pitro. Mana kayak kena ida jedot jak cang tuh. Aduh, wénten arsa ring niki tuh. Besik, éling nak aku ben kuda ke pondok tiang ke Pitro. Kemudian. Dia takin nak eh. Aduh, itu sering ke Pitro tuh. Nang alih tiang niki ning ayah. Oh, nang ayah. Oh, kan cang ngudiang. Iya. Cuma kan nggih durus nah. Ah. Nggih sira jagi arsa, mangkin kayun ngatur ngayah joget. Ya. Man door prize, Rai. Napi niki? Nginep 2 hari 2 malam. Ring dija? Prajapati. Kan jo, nak ngeredum ada nih. Ayo, kenapa ya? Sira nih kan lurus nah. Gong sira, gong miong, eh, gong miong. Nah, gong ini aja. Terus, mriki, mriki. Dados, dados, mriki nah. Ayo. Dados, dados, mriki nah. Sira ya, ya, baik. Bangun, Bang. Nah, bangun. Nah, ayang. Bangun, nah, ayang, ayang. Nah. Mriki ada, undange ada. Gék, Gék, ambil, Gék, Gék, ambil, Gék. Nah, udah tarik kamar nih, Rai. Kénten nang ayah jebos. Coba. Yang Indra ada nak buatan kayun ngatur ayah. Gas, gas. Oh, ini, ini. Oke, terus, terus. Ada jalan-jalan keji, aduh. Oke. Main, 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 kamu di belakang. Ayo, Gus. Ada, Rai. Gus, tidak, Gus. Ayo, nah. Oh. kesehatan. Kujang yang ngalih bagian kesehatan. Telepon 6 bulan, jebos stroke pengibing. Cang saget ajak bedik, ah. Biasanya. Ajak banyak, ben, wék mamancang tugas ini. Pengalaman nih, wék tamat nih, guys. Ajak banyak, terus nih ngatur ngayah, cek wék, gitu. Angkat cang wani sing udah ngenah, nang cang. Apa nih? Ané dorén nang to, ané ngelut nyi to nak seger to. Nak kasih buat nawang. Cek gelut, blok, cek ngoyong. Sira né kamu duwé kepatut né. Maksudnya né kepatutan kéngkén. Oko, kita? Ah, cek pengang, cang atur ngayah. Bareng dangin ketua pemuda aja, Mak Gus, tuh. Kan sakit batis, onyang nak riki sungkan tujuh. Sing ngerti, cang ban. Nak lah, rai sungkan tujuh. Ané kamu dan sakit batis, dan lagi sakit sira. Ini nak kelonyang, nak sing lu gitu, kena cang. Pekejang, ada cang ke belakang, aku sakit. Aduh, Rai. Hah? Sabun parfum, tiosan semeton nyi tawang nyi, ya. Ados kénten? Iya, ané truna-truna tawang nyi parfum né. Napi? Ané kalem-kalem. Hah? Casablanca, Melati, Kenzo. Nggih. Gong Aji, busanané totonan tawang nyi parfum né, sugrit kan Gong Aji. Napi nggih. Parfum atur nika? Napi? Ada sakit, kan? Sakit cuma sang ada tawang. Napi bawané? GPU. Oh, coba dia ngadok. Coba nyi ngadok ulangin. Apa ané, cungut? Ané ki, ané lingsiran. Ané niki. Benar, apa cungut cang usah ngadok. Wéh! Lén rasané. Dan GPU. Apa? Bubuh pirato. Gong Aji ané dangenan, GPU. Ané si tengah balsem, ané si kauh boréh. Éngkén cara kambing muyeng bon tawang nyi. Dan ai ngai. Aduh, aduh. Nyi ngiringang gelah dini gerada-geruduk dini di Setra Gandamanyu. Iya, iya. Aduh, nyi ya. Melang nangkil-nangkilin gelah nah nyi naé. Kok dadi wong jero dini ngiringang gelah. Duh, aku dadan apa siring ring angkasa. Pinaking nawang titiang Ratu Dwagung Istri, sané wau titiang ngiring Ratu niki cacau, wantah anggén titiang gegonjakan ten kénten. Bener, Rai. Dene pamekas jani ada, nah, dini ngiringang gelah dini di Setra Gandamanyu sing kéto. Sayuwakti patut. Inggih, Ida. Inggih, Ida Hyang Betari. Betari Uma Gurun yang tawang kéto, nah. Inggih. Nggih, sing ada beng ngelah sisia paling sakti, paling ngaé, yang sisian tawang. Sayuwakti Ratu Dwagung Istri, mangkin sapunapi kayun I Ratu, mangda titiang dados uning. Madé Rai Padingan. Déwa Ratu. Regong nyi. Siapa-siapa benangnya? Kena kénten aja, pi. Adé hande to, kong biang das bak yang diu tawangnya. Nah, Arif, itu ampun matangi itu. Cingak. Bawas gelane jani. Durus, durus, Ratu Dwagung Istri, mawacana durus. Aduh, ne di Setra Gandamayu ngiring Ida Hyang Betari. Sayuwakti patut Ratu, sira nénten uning, I Ratu niki nunas ajah riki ring Setra Gandamayu, ngiring Ida Hyang Betari Uma kénten. Benar saja, Rai. Sing tunas kedagingan, adi Rai salah jua madadawa. Singgih Ratu, titiang ngiringang. Durus Ratu, mamargi mangkin. Gitu, nyanyi. Durus, durus, Ratu Dwagung Istri. daweg titiang Ratu Hyang Betari, titiang sisian Ratu Makakala. Ajeng gedong, durus, durus medal Ratu. Wah, nani.